Мин Дамир Хәйбуллин булам. Миңа 33 яшь. Мин Көйөргәҙе районынан Мәмбәтҡол ауылында торам. Мин 10 йыл дауамында үҙемдең ауылда фермер хужалығын етәкләйем. 485 гектар сәсенте ере беҙҙең. Мына быйыл мына ошо яланнарҙа ҡомбағыш сәселде 63 гектарҙа. Был ерләр бесәнлек ине, многолетка беҙҙең һараларҙы пересевать итәбеҙ. Ни, арпа быйыл Аллаға шөкөр әйбәт бирҙе, 35-тән бирҙе инде. Бойҙай 17-нән, һолоно 43-тән алдыҡ. Былай урожайность әйбәт булды, Аллаға шөкөр. Буламы, абзый? Мына да ҡапҡа ҡалдырайыҡ бит. Ошонан и киңлеккә шулай булһа. Былай һелкенмәй, нормально. Заливать итергә кәрәкмәйме? Эта труба порезана наполовину. Ага. Шуңа әйтә. Мына, конечно, ярай. Өҫтөн баҫырбыҙ тағын бит. Юҡ, баҫмайбыҙ, нисә баҫып сығабыҙ 150 менән. Ошо уровеньгә сығабыҙ. Ана теге уровень бар бит. Ошоңа как раз килеп сыға. Өҫтөнә баҫабыҙ да. Шулай бит. Аны просто шулай засаживать итергә кәрәк, нитергә кәрәкмәй. Ултыртырға, заливать итергә лә. Әйбәт була, шулай бит. И ничего, нормально. Өсөнсө класска ҡәҙәр уҡыған уҡытыусым әйтә торғайны: "Һин ти һүрәт төшөр тиһәң, һин КАМАЗ төшөрә торғайның йәшел ти." Шул, ну, әле әлбиттә мин шул КАМАЗым бар, шулай йәшел төҫтә шулай. Шунан мин нисектер ерҙә үҙемде күрә торғайным. Шуңа эшләргә яратам мин ерҙә, үҙем техникала, һәр техника әйбәт бит инде. Ни, бөтә нәмә электронный, весь компьютер бит инде. 9-нсы синыфтан һуң мин киттем Мәләүез механика технологический техникумға. 2001 йылда инженер-строитель зданий сооруженийға шулай ни алып сыҡтым, һөнәр алып сыҡтым инде 2005-лә. Һуңынан керҙем лесхозға мастер булып эшкә. Һуңынан мастер булып кергәс, нисектер образование һоралар, лесотехникумға барып уҡырға кереп, шунан анда лесхозда 2 йыл эшләргә тура килде. Старший инспектор булып эшләнем Өс районға. По лесной охране инде. Һуңынан 2009-да шул башланыҡ атайымдың личный подсобный хозяйствоны етәкләп алып киттек инде. Ауыл һарығы ине бит инде. Шунан бит инде курдючный порода ҡуштыҡ. Шунан романовский менән ҡараныҡ. Романовский өҫтө бәрәсләй ҙә, аның менән ҡыйын. Һәр береһен имеҙер кәрәк, этләнер кәрәк. Ә был курдючный игеҙәктең берәүһенән шул племенной булһа, ул ҡасыра әйбәт, әле мына күрҙек. 3 айлыҡтан ун, ун һигеҙ, ун туғыҙ килограмм ите сыға. Әйбәт инде. Өс йөҙҙә бер башта алып китте бүреләр. 8 оло бүре ине. Бәләкәй 12 бит инде. Мына беҙҙең хужалыҡҡа был, конечно, бишәр меңдән дә һанағанда әйбәт, мына курдючный һарыҡлар бит инде, минимум бишәр меңдән. Миллион ярым убыток китерҙе. Шуныһы мына яман ҡыйын инде миңә, конечно. Мында Көнгәк заповеднигы, уңа уже 14 йылдан артыҡ, беҙгә убытоктан башҡа бер нәмә лә китермәй ул. Мына гел ҡарайбыҙ, мына халыҡтыҡы былтыр беҙҙең бер һыйырҙы ашаны, ул һыйыр весь позвоночнигы арҡаһы кимерелгән, но тем не менее ҡайтып етте. Мында бүреләр, айыулар яҡын, мына кисә генә сыҡтыҡ, урманға керһәк, айыу баҫып тора, ике бала менән бит инде. Мында белмәгән кеше килһә шәһәрҙән, килеп еләк йәм, йә бәшмәк йәм тип барһа, мына как-то мына последствия ныҡ булырға может инде. Шулай бүреләр уже мына керәләр нахальным образом, мына ошо ерҙән прямо алып киттеләр айырып күҙ алдында. Пока килгәнсе өс йөҙ башы китте. Ул бер бүрегә по статистике көнөнә 5 килограмм ит ашарға тейеш шулай. Бер айыу кәмендә лә 20 кило 30 ашарға тейеш. Ул ҡайҙан алып ашай ул? Ас йөрөй микән? Әллә әкәләк ашаймы? Ул бит инде яҡын тирәлә айыу, мына ауыллар бар. Шуларҙың малларын тотоп ашай. Ярай беҙҙең һауын һыйыр 12 баш. Кемдеңдер бер генә баш һыйыры, и то шуныһын да тотоп ашай. Миңә шуныһы ҡарауы мына ҡыйын. Мына ҡайҙа ҡарайлар икән? Мына ул нисектер санитарны атырға тейешләрме, тоторға тейешләрме, нишәргәлер тейешләрҙер тип уйлайым. Ниндәй ҡайғы булмаһын, берәй техника ватыламы, бер нәмә буламы? Әтием гел әйтә миңә: улым, әйбәт була ул, нормально все ти. Әйбәт була ти. Үтә ул ти. Шулай, нормально ти. Була ул шулай донъяла ти. Миңә шулай итеп үтеш әйтә, миңә шуңа миңә еңел, әйбәт, рәхәт, мин беләм, тимер ҡул һамаҡ эргәлә икән. Атайым минең төп терәгем. Мин аңа үҙем йәбешеп, илап, ал тип эйәреп, йәбешеп йөрөй торғайным. Мине алмай ҙа китә торғайны ул. Шунан күрәм бит, нисек кеше менән һөйләшә, эшләй икән, шуңа ҡарап, хатта шул ҡәҙәр ғорурлана инем. Алланы һорай тора торғайным. Мин әйтәм, мин уның һымаҡ булһам ярай ине тип. Шуңа мин аңа ҡарап, копировать итеп, ана шулай итеп, нисек эшләгән эшләренә ҡарап, шулай итеп, уҡҡанына отоп алып ҡалып, шулай итеп эште күреп, эшләп китә инең инде. Ниндәй һөнәргә өйрәтте тип булмай инде. Вис нәмә күргән, анан вис өйрәнелде инде. Мәне нәмәгә тотонмаһын, бөтә нәмәне эшләй. Тимер эшен әйбәт белә ул. Был беҙҙең тяжеловозҙың аяғы тайҙың яҫы, шуңа мына икенсерәк даға эшләйләр инде. Айғыр мына был тяжеловоз айғыр беҙҙең. Яйлап ошолай итеп саҡ ҡына таратын ҡарап әйбәт көтә. Әни мәрхүм иҫән ваҡытта еще мин бәләкәй саҡта эшләйем, иҫләйем. Беҙҙең биш-алты ат гөл була торғайны. Кеше һорай, һеҙҙә атлар күп тиләр. Үткәндә мына беҙҙең Горный мында турбаза, детский оздоровительный центр, шунда үткәндә килеп туҡтап һорайлар. Һеҙ ҡымыҙ эшләмәйегеҙ, эшләгеҙ ҡымыҙ, беҙ алабыҙ тип килеп шулай итеп әйтеп китәләр. Кем номерын ҡалдыра. Ну, алдағы планировать итәбеҙ эшләргә инде, Алла бирһә. Малсылыҡта һәр бер нәмәнең тонкосе бар инде малдың. Ул да кеше һамаҡ бит инде, витамины кәрәк, обработкалары кәрәк бит инде шулай. Әйбәт качественный корм әҙерләр кәрәк. Мына сөгөлдөр усларын шулай итеп алып ҡайтабыҙ сахарныйҙан мына. Малға һалып шулай итеп ашатабыҙ мына. Атлар беҙҙең мына шулай итеп ашайлар инде. И ул ҡәҙәр үлеп ашамай әле, ул һайлап ҡына ашайлар ҙа. Хәҙер мына тағын ҡайталар әле. Кисә бушаттыҡ, мына бөгөн иртән ашанылар. Шулай һарыҡларҙы ла ашай. Ана унда һарыҡларға таратабыҙ инде. Алдағы йылға әле мына ошо колхозный склад, был зернодробилка беҙҙең. Аллаға шөкөр, беҙгә был һарай 4 йыл, беҙгә ҡышларға ярҙам итте, Аллаға шөкөр. Хәҙер алдағы йыл, Алла бирһә, мыны сносить итәбеҙ. Моның урынына ангар утыҙға етмеш, уже планда инде, Алла бирһә, яҙ көнө ултырта башлайбыҙ, чтоб как зернохранилище була инде. Эргәһенә тағын берҙе. Әле мына атларға, был беҙ навес яһайбыҙ ҡышларға. Алар кереп кенә торалар инде шунда. Теге һалҡын был, һалҡын ваҡытта инде, шуңа ғына инде. Мына был вис навозды итеп сығарып, был навозды яланнарға кертәбеҙ беҙ. Мына шунда бер, бында территория була инде, бетонер өҫтәле, Алла бирһә. На хранение техника шулай ҡуйыла инде, сәсә торған навесной агрегатлар инде. Ҡышҡылыҡҡа көрәк тағырбыҙ мигә. Ҡар таҙартырға. Урыны бар хәҙер. Урыны бар, әҙер көрәген барып тағырбыҙ да, шунан нитербеҙ менән завай итеп, майын ҡарап сығарбыҙ. Тасол һалып, уровень майҙарын ҡарап беҙ нитербеҙ. Быларын инде ҡышҡылыҡҡа ремонтҡа кертербеҙ. Менән ҡараштырып алырға Эйе, инде. форсункаларын ҡарап, аппаратураһын ҡарап, коробкаһын ҡарап беҙ тәртипләп, светоборудованиеһын ҡарап, рәтләп, яҙғылыҡҡа әҙерләп ҡуйыр кәрәк. Был тракторға мына восьмерка кразовский двигатель ултыртылды быйыл. Үҙен әйбәт күрһәтте, рекомендовал. 6 ЕМЗ 236 ҡуйыла, беҙ 238 ҡуйҙыҡ бына. Ни, әйбәт, по расходу экономичныйраҡ инде. Испытание үтте былай, нормально. Һөрөнтә йөрҙө. Көрәк тә, йөрөргә әйбәт трактор. Дискование нигә? Был бер бер ҡырҡ биш сантиметр бара инде. Эйе. Мин крәҫтиән фермер хужалығын башлағанда миңә 6 гектар ер бирҙеләр, шунан 7 гектар, шунан 12 гектар. Әле көндә беҙ, мин 10 йыл тигәндә саҡ ерләрҙе оформлять итеп бөттөм. Мең дә йөҙ илле гектар еребеҙ бар. Ерҙә эшләп беребеҙ ҙә байығаны юҡ тиләр. Но ауыр, ауыр булһа ла эшләйбеҙ инде. Былай бара, мал тотабыҙ инде, шул малай шул буйныйға көн һайын бер-ике баш апарып тора инде, нигә инде апарып баҙарға сдавать итә, мин хәҙер көн итәбеҙ. Туҡһанынсы йылдан бирле ятҡан ерҙә быйыл малай саҡ һөрөп бөтөп ҡуйҙыҡ. Ну, һөрөүе ҡыйын булды инде, мал тапап, нитеп. Иртәнсәк һабанды алыштырабыҙ, төш, кис, шулай итеп итәк һөрөп бөттөк. Хәҙер ерләр бында Мәмбәткол ауылында бит һөрөлөп бөттө, Аллаға шөкөр. Был минең абзыйҙы, әсәйҙең абзыһыныҡы. Ул башҡорт армияһында служить иткән. Миндә аның китабы ла бар, документы ла бар. 41 йыл һуғышҡа китеп, 46 йыл ҡайтып, 47 йыл үлә. Хәйбуллин Нотфулланан, Нотфулланан ҡалған ниләр былар? Өйәңгеләр, ҡылыслар. Ә был эйәр мин ошоноң менән дисек булып эшләнем. Мәнәүез районында, Күгәрсе районында был ни ҡамыт тоже. Быны бер абзый биргәйне. Мин менә әллә нисә тапҡыр ремонтланым инде. Мына был сидилкалар, былар боронғо горящий кувка, сварка түгел. Был эйәр бик боронғо, бының тамғаһы ла бар мына. Был тамға беҙҙең еде ырыуҙың иң тәүге ниендә тора. Мына яҙыуы вис ние бар мында. Мына мыны Мәнәүез районынан миңә Элиф дуҫ подарок итте, бүләк итте. Ул нейзе мына бер мең дә һигеҙ йөҙ һикһән алтынсы йылды олатай ҡалдырған. Беҙҙең башҡорт тамғаһы менән. Был ыңғырсаҡты таш сүгелдән подарок итте. Мында тоже яҙыуы бар. Был тоже бик боронғо ыңғырсаҡ. Шамырданов Сейпіз бабай ыңғырсағы. Идрисев Әбдерәхим тигән конный ниҙә Шәйморатовта служить иткән, ул миңә ат бығауын, быны внугына биргән, внугы подарок итте. Мына мыныһын бер дуҫ подарок итте, үҙенең атаһы яһаған мыны. Мына. Был ошо һуғыштан һуң яһаған эйәр был. Йәш ваҡыттан инде музей асырға, халыҡҡа ҡалһын тип йыя инем инде. Аның мына ошо хоббиһына мин, конечно, поддерживаю, потому что ҡайһылыр ҡораллар минең ҡарт атайҙыҡы ҡалғаннар. Музейҙа күрҙегеҙ бит, әлбиттә, Ләсәйҙең анда һауыт һабалары ла бар. Мына мыны ат өсөн эшләнгән. Атты урламаһыннар тип элек ошондай бығау менән бығаулағаннар. Ә мына мыныһы беҙҙең башҡорттарҙы Себер ебәргәндәр ошо аяҡларын бығаулап ошоноң менән. Ниндәй көслө ир егетләр булғаннар алар. Шунан үтелеп ҡайтып охрананы һуғыш башлайлар. Аның атын урлаған була, алып киткән була наместник Оренбургский. Шул атын барып һораһа, мыны конокрад тип Себер ебәрә. Аның тураһында китап та бар. Ҡара юрғанмы тигән китап. Беҙҙең олатайлар Таймаҫта булған, аны бай булған. 400 рысаклар, атлары булған бит, аны рысҡулатып иткәндәр. Мына нәмә тип әйтәһең? Шуны Алла Тәғәлә шул нисәмә поколение үткәс, беҙгә шуны насип иткән инде. Ул кеше нисек бер тырышмаһа ла, хәләл тапҡан ризығы малы булмаһа, артмай. Беҙгә ҡыуаныр кәрәк, беҙ хәләл ризығыбыҙҙы, тапҡан ризығыбыҙҙы ашап, хәләл малыбыҙ менән шулай ғүмер итәбеҙ инде. Был эш мине нисек өйрәтте? Әлбиттә, артҡа ҡарап әйләнеп тормаҫҡа, ныҡлыҡҡа алға барыуға. Мына булды бит инде ҡоро йыллар. Кешеләрҙер сәсеп ҡарай ҙа бит инде, килеп сыҡмаһа ташлайым ти. Уңа ғына ҡарап булмай, мин аңлайым, беҙҙең йыл бушҡа үтә ҡоролоҡта. Сәскәнеңде ала булмай, но әлбиттә уңа ҡарап түгел, алға ҡарап эшләргә кәрәк.